Hello guys, I'm back with another video. Yes, aji to moto vlog kuribole ahi jaise, like bike duita ahi jaise, mola bike aro Chris wala bike loi kena ahise. To ami khan to ini like utu sunflower jaga te nabanabo, hoile bi sunflower la rasta na, rasta tate phale eman zuk zuk hoi kena aro cutting khan inka curve curve na bhal thake to, to utu jaga te ini aro utu side te thanda bi ase na, etu karne thanda olop bishi gorom ase aji, etu karne tate phale hawa khabole ja ase. To bishi din hoise to khan pra ini vlog eman request kuri thake, brother, kunba time te to bike la bi banabi na, etu kisim kisim ekla nohoi kena bike la bi banabi, banabi koi thake, etu karne bike la to kuribole ahise de. To etu karne last tok sabi, flower khan bi ba sai lobi. Dikhi ase la flower khan wa last time reels banai to. To etu bike moi la ase, etu Chris pra cholabole ase. Tai la chapri style kinka cholabo etu najane, hoikena etu tai la bike aro etu tai kinka ase? Bhal bhal bike tu cholabo pare la? Ajikali hiki ase. Ajikali hiki ase. Matlab toi stunt khan bi pare? Napare, olop solop pare. Acha guys, to aji tai pra moi la bike cholabo ase aro moi tai la cholabole ase. Etu Duke to khan la brother la dream bike tu Duke 250 ase. Hoile bi etu tu 200 ase de. To moi etu cholabole ase. To etu la testing khan bi to khan ke kobo, feeling kinka ase na, etu khan to khan ke kobo. To location etu thik Saint Joseph University olop par kuri kena ahila ase de. To etu time te etu flower dikhibo. To khan reels banabo koile to ahi kena reels banabo. To chalo, time waste na kuri kena olai kena banabo. In three, two, one, go. Hello guys, to etu Doyapur la rasta na Singrijan ponchibole ase na ponche nai, etu tu najane de. To ami khan phale moto vlog kuri kena ahi ase. To moi la bike tu Chris dhora ase, sabi. Chapri rider. Okay na, tai la bike moi chola ase. Etu Duke bi mast ase oh. Duke tu na ekta feeling moza ase. Okay na, Duke la problem ekta tu, tai la problem kya ase koile tu, etu tai la etu meter box na pat bishi purana hoise koile biya jai to. Tai ke overtake kuri lobo de. Pick up tu ini nokos. Moza tu moza ase. Duke la na. Etu V4 tu tai ke mile kwa. Cornering mari ase de. Tai koi thakise ni, like, tai la V3 thakise to, bikhai dise to, to V3 bishi miss kura ase enka type na. Fairing khan la cholaise koile to ini naked la to cholabole ekta kiba hoi jai. Aro moi to naked te pra fairing aise na, to moi to aro fairing khan cholabole dikdar hoi jai. Ekta adat hoi jai to. View tu moza ase de. Naked khan tu cornering tu maribole napare to. Ayo. Iphale hawa thanda ase. Age tu chamra tu bi like jolai din nishina. Etu tu thanda thanda cool cool. Komor khan bi sabi na. Aksa thakibi de guys, pat pat overtake namaribi, rasta chutu jaga te na. Khatam. Specially etu Tata khan na, etu la side te tu bishi danger ase. View etu part la bishi moza ase wa. Ghas la na. Everything sucks. Just kidding. Everything is great. Oh, moza. Last time moi la MT ekbar iphale biya hoi jaise, ki reason thakise? Self motor biya hoise naki? Ah, moza. Kali etu jaga te pura accident hoise toh, olop utu jaga te na, ekta Verna aro Apache kun ase najane. Morom bi khai jaise naki? Verna tu khatam, eni 2 lakh, 2 lakh opor tu olabo ola Verna la radiator khan biya kuri dise. Sunflower ponchi jaise de. To etia bohi kena olop kiba kuri lobo, video olop solop na reels. Kinga ase bike? Smooth. Age te accident na kotha koi thake toh, etu thik sunflower na, sunflower la olop utu jaga te para accident hoise, ekta Verna aro Apache na. To Verna to koi nishina 2 lakhs nishina to olabo. Itu par bi hobo pare. Verna khan to ini par bi iman dam ase na. To kinka feel kura ase iphale ahe to? Dil garden garden ho gaya. Garden garden. Matlab to photo na khichibo? Reels banao, reels. Reels. Matlab guys, tai para reels banabole ase de aji de. Kamal la opor te banabole ase. Kamal la opor te. Mon chuise. Mon chuise. Oi. To guys, sabe, bitor te jai kena sabo. Sunflower khan to kile, sunflower always faces the sun inga koi thake. Hoile bi ki itu phale la sunflower ki hoise na, ulta face kure. To sabi na, itu manu khan para walk kura la jaga ase, matlab asol te to walk kura la to nohoi, hoile bi phale to walk, manu para walk kuru kuri kena ekta tai la footprints na, footprints khan bi bohi jai to. Sunflower to khan bi dikhi ase, pura puri kala kala hoise. Kun para kala kuri dise itu to nasane. Piche para reels banabole aise, ekta reels. Itu reels te para to khan dikhi jabo kun khan para itu sunflower kala bana ase koi kena. Moza ase de ekta. To aji first time ase na kinka? First time. First time. Acha, to life te first time dikhi ase sunflower? Khabole aise. Sunflower khabole. Matlab season ponchi ase. Etu olop explain kuri dibole paribo, kinka khai la season ponchi ponchi nai, kinka janibo? Etu na, pake to paki nai, kala kala hoise koile khabole time hoise. Oh, khabole time hoise. Kala to ini kala nohoi. Kunba manu nai na chuise koile kala hoi. Oh, kunba manu khan para chuise koile kala hoi. Hoi, hoi. Instagram te dikhi jabo, kun karne hoi etu kala. Oh, acha. To etu khan to boil kuri kena khai na, fry kuri kena khai na, mix kure? Kacha khai. Kacha khai. To etu khai thake? Hoi to, Angami khan to kacha khai sob. Angami khan to kacha khai. Acha. To guys, etu to first time moi bi najane. To kacha kacha bi khai koi. Sob ulta face kuri ase to. Bike khan to tate rakhi kena ase. Ami khan to etu, like, video khan to banai khotom hoise etu na. Etu ki vlog khan to khan khushi paise koile ni, like, comment to mari dibi. Comment koi nishina comment te to vitamin, moi karne vitamin aro peroxide khan bishi ase to, etu karne vitamin to na lage, etu karne comment maribi. Okana moi la bike ase to, etu modification olop kure kuribo, kure to kuribo, hoile bi to khan ni koi sabi kinka modify kuribo lage na. Okana etu di kula tire highway jaga te to inka kala kala kuri de to tire khan na sai lobe. Duke. Etu ni ba khan la ase. Etu sabi, hamuk nishina na, kechibo nishina, loud exhaust. Etu khan pra rasta te noise pollution create kore na, prrr koi kena, eni hunise koile iman annoying sound dikse koile tu, etu Khrist wala bike ase de. Tale etu silencer pra, iphale side aise koile noise pollution bishi create kore. To aji sapun, aji to sapha kurise, hoile bi sapun tu dalia nai. Khali kiba na, pani pra sapha kuri kena ase. To aji la video tu ita thakise. Moi to khan ke kobole mon thaka to bye bye di diyo. Cha, to khan ke kobole mon thaka to bye bye. Nai.